Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 5 tarík januwari 2026. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Venezuelar razare dóri loi zai mokoddima kúille Amerikai. Sinaye, Raciyaye bicí soport goré Venezuelare. Ehóno Sinar sorkare hoódde tui ítarare beçabeçi dunúzonore eri di féla. Baade ento iyé de dunúzon dóri niyói. Toh ehón yai tamaça zibá accíl íbaye de asé kontrol gorér ehór héçe yó Amerikar foreign Makru Rubru Nupru uggúa asé hoódde. Te bóle bicí hotá hoiyé, hoódde tui yó tái no faribi. Makru Rubio, tui yó tái no faribi. Toh ehón aiyóre mokoddima kúille Amerikat, Venezuelar razalla. Ekkán cis yián hoitó saádde, boddar bole kucí dóri no fare. Kende? Boddar bole kucí dóri no fare. Sina Raciyar bole kucí dóijje de raite raite dóri niyói. Kiyá? Keéngorí faijje? Ekkán decór uggúa raza honnót asé, yían mazé mari, keéngorí dóri, keéngorí goijjé. Dui tin mac ódde karwai óileyo keéngorí faijje. Ar Venezuelar pablike hórtal gorédde, raza ibáre zibáye saport goré, hoódde añárar, añára beakol no, ar no buzí de héen ó no. Baade no añára no zaní de héen ó no. Yar baade no añára de asé moot aiyé fán loçát táikkum, iín Venezuelar pablikor hotá. Ó báiyain, zará boddar bole kucí dórór, niyot táile bigiçai félo, niyot bodoli félo. Sirif Allar bol loi zodi kucí dóródde óile, Allaye di fare de, athaiya, guman sára, ar honikiyé di no fare. Tétolla boddar bole kucí dóri jahannamot zaibolla kucíc no goijjó. Aijjó thaim asé. Touba goríyore Allar bole kucí dóribolla. Allaye ziyán faisala goré, córiyot hondilla, yíanor uore. Boddar bole kucí dóille mamala endilla ódiya. Honikiyé dibo, ya honikiyé musaada goríbo, insánor uore tawakkul nái. Sirif tawakkul Allar uore. Endilla ódde óile faidat táiba de, warna Allah bekkúnore rahmot gorouk. Yar baade 5-6 házar manúic eri diyé Bormattí, Bormat ziyólottí. 5-6 házar manúic eri diyé de, eçe 6 házar manúic ín mazé eçe zibá uggúa úre túre hoóra, Ibá agor uggúa furan ministar accíl, Ruáingga decót accíl de en hoi elan goijjé de íte. Tar nam ekkán, íte uggúa doóñr fotót mazé accíl de. Tauler mazé. Toh te de asé, Ruáingga asé en hoi elan dil. Toh ítare yó dóriyore 2 bosór fán ziyól háitte. 5-6 házar manúic eri diyé de eçe Aung San Suu Kyi re eri no de. Íbar gán moddima muúntu no aiyé. Toh íte de asé 2 bosór fán ziyól hári Ruáingga asé petere uenji. Kiyalot forer. Essát agó namot accíl, lekíno rakí dibo. Filhál. Tóile te 2 bosór fán ziyól háitte de eçe tar femili loi dehá goittó no de, yíanor mazé bicí perecanit. Sailé sorkar hoóde íbaye endilla fare de. Mogor te elan goijjé, tar elanor ki asé? Rohingya e decór foidaic, e decót mazé age lóti accíl, ageyó beci furan zobana lóti accíl, sámmó táibo, ehóno asé, en hoi elan goijjé de. Bidiyó asé, bidiyó asé. Toi te uggúa héttor manúic hísafe elan goijjé de bidiyó asé en hoilé hoibar nái. Añárattú yó kissú attú atta asé. Taré fusár goijjér ar hóde tui te age no aiccé en hoilé hóde sorkar zendilla hé antas añára sobot song gorí baiccé mazé Bormar konstiticon zibá Bormar cathar asé, yían loi soliyúm buli hoiyóre añára ki goijjí de, song gorí di. Tóile hé hísafe héçe accílam de, étolla héçe catharot zendilla, rul zendilla, héndilla gorí hoó foijjé de, ehón aññí rulot nái, hétolla Rohingya asé en hoilam de. Rohingya asé. Aññí bidiyó yían lamai diyum. Allah bekkúnore gom rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.